menegaskan oleh orang yang sekampung akan orang yang di kampungnya itu bahwa menyujudkan kayu atap rumahnya di dalam pagar orang yang di kampungnya itu. Apa dulu? Jangan menegaskan oleh orang yang sekampung. لا يمنعن أحدكم جاره أن يضع خشبة في حائط جداره. Jangan menegaskan oleh orang yang sekampung akan orang yang di kampungnya bahwa menyujudkan kayu atap rumahnya. Kayu atap rumah. في حائط, kayu atap rumah di dalam pagar orang yang di kampungnya. Di dalam pagar. Atap rumoh, ripeh u dalam pagar. Nyang leubeh larang dalam agama. Jangan menegaskan oleh orang yang sekampung akan orang di kampung. Ureueng gampông deungon ureueng nyan. Menyucuk kayu atap rumah. Menyucuk bahasa tanyoe leubeh bacut, nah. Meucueng bahasa tanyoe keu, menjulang ke dalam pagar orang. Jeuet nyoe geubri that. Sekedar kayèe mantong, ié bubông hana rhot. Meunyoe ié bubông rhot lam lampôh gob, lôn yakin hana jeuet. Tapi nyoe hana geubi larang dan dak boleh dalam agama. Nyoe lagèe nyoe contoh. Keunan ka lampôh gob. Leubeh bacut keudeh tapeugah. Kayèe. Cuma u dalam pagar ureueng laén. Nyan dalam agama jeuet. Ié kiban. Ié mantong bèk nyoe na mengganggu tanaman ureueng lam kampung. Pasti nyan jeuet nyang mengganggu tanaman gob. Tapi nyoe hana terjadi gangguan tanaman. Leubeh kayèe. Hana jeuet mengganggu ureueng di lampôh orang. Leubeh kayèe sagai tanyoe. Leubeh mai tanyoe keupeue faedah. Na butuh tanyoe leubeh kayèe bubông tu keudeh u rumoh gob, u lampôh gob? Hana kan? Miseue na leubeh, peue peureulèe. Hana kebutuhan. Oh, jih hana geubi larang dalam agama meunyoe na leubeh-leubeh kayèe lam bubông tanyoe. Nyan bèk dipo lampôh di ateueh. Hana mengganggu nyan. Kheun bak po rumoh hai teungku. Nyan gajoh-gajoh keudeh nyan, hana rhot dalam pondok kayèe hutan nyan, lespla atau rengseng, atau tatamah dudoe keudeh bacut. Oh, mai tanyoe keudeh tamah. Oh, pokok jih dipo lampôh, hal nyang lagèe nyan bèk jak cok keuluwa beungèh. Hana mengganggu. Hah? Dia pikir na mengganggu. Tapi na pula tanaman. Mata uroe hana terhalang. Cuma kayèe sagai meucueng keudeh u lampôh. Kayèe bak bubông tanyoe meucueng keudeh u lampôh. Orang. Bèk jak rhot lampôh tanyoe, bèk jak rhot po rumoh. Nyoe nak neukoh keudeh, neuleuek keudeh nyang ka mengganggu lampôh depan kan. Hana manfaat mangat leubeh kayèe. Nyan pikiran tu. Hana manfaat kan? Keudroe hana manfaat kan? Ureueng laén hana mengganggu. Maka hal nyang lagèe nyan Hana peue-peue lam agama, nyan cit keu dosa. Ya. Tes satu, satu, dua. Putôh na peue? Kontak putôh. Nyan kamoe surang tanyoe, beutôi na? Tanyoe na lampôh kosong. Di luwa lampôh tanyoe saboh pageue ngon rumoh masyarakat. Kayèe nyang na bak bubông rumoh masyarakat leubeh meutulam keunoe u lampôh tanyoe. Peue jeuet nyan lam agama? Meunurot peunjelasan hadis Nabi, jeuet. Hana meuganggu po lampôh. Maksud jih, lé po lampôh bèk hal nyang lagèe nyan jeuet keu masalah. Dalam agama nyan hana berdosa po rumoh nyoe, sekedar kayèe nyang meutulam tadi lampôh, kayèe bak atap rumoh. Nah, nyang jeuet keu pikeran lôn, peue peureulèe mandi po rumoh? Leubeh-leubeh kayèe keu di u lampôh, kayèe bak umpung, tan na peureulèe. Mungken na sekedar manfaat, toh. Kadang bak bubông tanyoe biasa iduek binatang guluntie keuh tanyoe. Ya, kadang sangkot nyaréng bacut. Kan leubeh kayèe geuh nyan keuh. U lampôh gob. Na sekedar manfaat geuh nyan, tapi hal nyang lagèe nyan hana terganggu po lampôh. Nyang terganggu po lampôh peue lé? Gara-gara kan butuh mata uroe lampôh geuh nyan. Jika na tanaman butuh sinar matahari. Butuh angén. Karena tanaman butuh angén. Hana terganggu, ya. Maka lam agama hana jeuet keu saboh masalah apabila terjadi. Leubeh kayèe bak atap rumoh tanyoe di lampôh gob, bèk dipo lampôh, tegur-tegur tanyoe, hana geuizinkan, neukoh keudeh, neulheueh keudeh kayèe nyan ka meuculok u lampôh lom. Nyang meurôh-rôh keudeh bak tanoh, nyan na meuganggu ureueng beukeureuja po lampôh kan? Nyang meugantung ideh sagai. Leubeh 50 senti. Ideh u lampôh gobnyan. Nyan na buku. Oke? Cerita tanyoe manfaat peue mandi po rumoh jak leubeh alahom nyang na buku. Jika na, titik nyang geupeugah lé Nabi pasti, pasti na. Tapi bèk cok keu hal nyan. Tanyoe pih po lampôh, bèk talakèe lheueh kayèe gob. Tanyoe pih po rumoh, ayo lheueh, tanyoe baju keudeh. Ada rumoh-rumoh dalam kayèe-kayèe leubeh keudeh lampôh gob, kan? Jadi hana hal nyang hareuem nyan lam agama. Ka, ya. Dan setengah daripada hak sekampung itu bahwa jangan ia meninggikan rumahnya atas rumah sekampungnya itu yang melindung pada masuk angin atau mengkelamkan rumahnya itu, melainkan dengan izin. Bacut jih. Bèk manyang terlampau, terlalu manyang rumoh geutanyoe sehingga, nah, bak sehingga nyan menutupkan arah mata angin ke samping-samping rumoh saudara dan kelam karena tidak tembus sinar matahari. Mata uroe meuhalang rumoh syedara ngon rumoh tanyoe, angén meuhalang, terhalang angén untuk sampai ke rumoh saudara. Sigohlom tapeugah rumoh tanyoe nyaman geuh nyan udép, karena angén ngon mata uroe cukup sempurna. Le tapeugah rumoh tanyoe, mata uroe hana lé deuh u rumoh sampéng, payah geupeudeh lampu geuh nyan siang malam. Lampu listrik. Juga angén ka geuuem po rumoh sampéng. Nyan coba cari cara, jalan. Bèk sampai terganggu tetangga sebelah dengan bangunan rumoh tanyoe. Kita tajaga, Bèk teutôp cahya mata uroe dan arah angén sampéng. Ada tapeugah rumoh. Nyan mungkin di tukang, kepala tukang, dilakèe peundapat bak tanyoe, pat toh teungku jeuet lôn glong batu pertama, lôn tarek boh plang. Nyan tanyoe nyang peutunyok teumpat lapak fondasi rumoh, beutapike trok lagèe nyang surah tanyoe. Meunyoe inoe lôn peudong rumoh lôn, ék terganggu tetangga sebelah dari dua yang merugikan kesehatan mereka. Pertama, sinar mata uroe han trok lé keudeh, yang kedua, arah angén mati. Jadi, tanyoe hana lampôh laén. Meunan duek rapat empat mata antara geutanyoe yang belum membentuk bangunan dengan tetangga sebelah yang sudah lama. Inoe lôn peugah rumoh teungku, rencana lôn lampôh di hana laén. Kiban pendapat nyoe? Meunan. Musyawarah untuk mendapat satu kesepakatan di mana antara tanyoe dengan saudara saling bersatu. Jangan pecah belah. Dan persatuan nyan yang sangat dirindukan di Rasulullah. Maka geularang jangan pernah menyakiti dan bertahanlah saat disakiti. Antara malam baru kan? Ini memang sudah terjadi yang gèt dalam kacamata ilmu tasawuf, maka ureueng nyang merasa tersakiti sampai tetangga sebelah, leubeh gèt gobnyan geuikuti ajaran tasawuf nyoe, peugah, bertahanlah. Cuman oleh geutanyoe menyusahkan orang lain, berhati-hatilah. Nah. Ya. Gob sedih tapi sabar, ikuti. Apakah Allah ridha kepada geutanyoe saat ureueng laén susah dan daripada kerja tanyoe yang menyusahkan ureueng laén? Maka berhati-hati watèe tapeudong saboh bangunan. Karena mesti rumah tempat tinggal, termasuk juga bangunan yang lain. Meunyoe ka sama-sama meuidin-idin, ka gèt, melainkan dengan ada izin. Ya, gèt nyang peugah toko. Nah, mungkin pisah-pisah. Bintéh tanyoe ngon bintéh ureueng laén, haba jih nyan lam jeuet-jeuet. Nyan ka sama rela. Lampu cahya maka meukhôb-khôb mandum nyan, udép uroe malam. Ka sama meuidin, angén, corak tu. Udara. Nyan lagèe toko, toko nyan cit ka sama meuidin-idin. Sama jih nyan lengket rumoh, pisah bintéh ngon pintu. Nah, nyoe bangunan tanyoe di kampung-kampung, di kota-kota nyang toe-toe tapeugah rumoh. Nyang keuh jaga jangan pernah menyakiti orang lain. Jika benar-benar orang lain melakukan yang dapat menyakiti tanyoe, hendaknya tanyoe bersabar dengan menerima rasa sakit dari saudara. Ya, nah. Inti muphom kan? Yang inti jih peue? Intinya, maunya Allah dan Rasul keu geutanyoe umat dan hamba mandum punya kasih sayang. Nah, inti. Pertama, sayang tanyoe kepada Allah. Yang kedua, sayang tanyoe kepada Allah yang menciptakan tanyoe. Nyang kasih sayang nyan keuh menjadi intan yang paling mahal, mutiara yang paling berharga dalam kehidupan. Sehingga Rasul geupeutreun lé Allah u bumoe nyoe untuk menanamkan kasih sayang kepada umat. Dan Allah geupeutreun Al-Quran juga untuk umat agar na kasih sayang. Maka Al-Quran mengajar tanyoe mandum dalam ilmu sufi, sufi ada di dalam Al-Quran untuk menanamkan kasih sayang dan membudayakan hidup baik di kampung, di desa dalam kebudayaan kasih sayang. Tanda-tanda kasih sayang tanyoe kepada tetangga, saudara sebelah, yang keuh jangan pernah menyakiti. Dan juga sekaligus jangan dan tahan saat disakiti. Maka penguraiannya, jika tapeugét bangunan, berpikir lanjut lebih lanjut, jauh lebih jauh, sebelum terjadi hal-hal yang merusakkan dan memecahkan persatuan tadi. Jadi, benci-membenci, susah dan susah. Nyan nyang bék terjadi. Nyang meunan maksud ileumèe tasawuf. Ya. Tiga. Setengah daripada tata cara hidup bertetangga, bersaudara, apabila membeli engkau akan buah-buahan, maka berikan hadiah kepada tetangga sebelah. Jika tiada mau memberi dia, maka sembunyikan olehmu. Sekira-kira jangan pernah dilihat oleh orang sekampung itu. Maksud jih, inti keu bunoe lom, kasih sayang. Tandanya, terbukti tanyoe kasih sayang kepada ureuëng tetangga sebelah saat tanyoe bloe buah. Buah secara umum, bahagian buah durian, bahagian rambutan, pisang dan sebagainya. Leubeh khas tanyoe di Aceh, duren. Watée tabloe buah, bloe beuleubeh. Lheueh tabagi-bagi kepada qu anfusakum, selanjutnya tabagi kepada wa ahlikum nara bak ujong. Nyan ayat Al-Quran. Meunyoe nyang takaji inoe buah, berikan buah kepada dirimu, anakmu, tetanggamu. Ha? Phon tabloe keudroe untuk saboh rumoh dan juga kepada tetangga sebelah. Meunyoe boh drin keudroe teuh tanyoe boh tutong, sigoe taduek biasa beurokon limong boh, ya bloe limong boh. Untuk keluarga, tambah dua untuk tetangga. Nyan meunan geulakée dalam agama. Bah, khususnya ilmu sufi, karena yang mengarahkan kepada membudayakan kasih sayang dan hidup menanamkan kasih sayang dalam jiwa sendiri dan memberi pendidikan kepada aneuk-aneuk tanyoe mandum musti beuna kasih sayang, serta campakkan kasih sayang itu kepada tetangga sebelah. Nyan lagée nyan nyang geulakée lé Nabi bak tanyoe mandum. Sehingga geutabloe boh drin, limong boh keudroe, dua keu saudara, jumlah tujoh. Timbul pertanyaan, hana guna tanyoe pi bangkrut, tanyoe juga sama ngon saudaranya. Maka sapat-sapat péng ka trép ka, mungken untuk tabri keu ureuëng laén. Jawaban selanjutnya, jika memang berhalangan untuk taberikan, maka sembunyikan. Ngon cara sembunyi, tabloe boh drin pudée, mé Tupperware. Piléh boh drin limong boh, kheun bak toke, "Nyoe bang limong boh nyoe padum yub?" "200." "Sok buka. Keunoe pasoe nyoe." Lam Tupperware. Lheueh geupasoe, kunci trak tuk tuk peurapi, peulop lam beugasi, puwoe. Trok keudeh rumoh, cok cangkôi saboh, kueh uruek. Lheueh geuramah lé mak, etek geudampung aneuk, culok lam uruek, tup, culok uruek. Tup laju uruek nyan. Adak jipot bée seulintas. Hana meulintah-lintah nyan. Meunyoe tabloe kulét-kulét tapuwoe keunoe rumoh, ambo bée, dua goe minggu itu. Tanyoe tapajoh boh drin ngon gigoe ngon babah, aneuk yatim di sampéng ipajoh ngon idong. Risiko jih peue? Allah tidak ridha. Meunyoe hana ridha, peue takot marah atau benci. Bu tapajoh Allah benci, boh drin tabloe Allah benci. Meunyoe taikuti udeb selalu dalam benci Tuhan, maka takot-takot tanyoe putôh hubungan rahmat ngon Tuhan Allah. Meunan ajaran ileumèe tasawuf. Karena ridha Allah ada di dalam ridha tetangga sebelah. Meunyoe geutanyoe udeb mengharap ridha Allah, maka bagaimana rasanya hidup saudara sebelah? Meunyoe geutanyoe udeb mengharap ridha Allah, bagaimana mungkin Allah ridha kepada geutanyoe sedangkan tanyoe tidak meridai kepada tetangga sebelah. Saling kaitan. Tetangga sebelah rida kepada tanyoe, di sinan kheueh Allah rida kepada tanyoe. Nyang meunan, rida Allah kepada tanyoe tergantung kepada rida tetangga kepada tanyoe. Seolah-olah Allah beutôi. Droeneuh harab kasih sayang lôn. Nyoe. Hanjeuet lôn sayang keu droeneuh, sabab droeneuh neubenci kepada hamba nyang lôn sayang. Hana lôn benci po, peue hana lôn benci? Boh drien neubloe, neupeudeuh-peudeuh bak aneuk yatim. Nabi hana. Usir tanyoe lé Allah. Geumita langét laén, geumita bumoe laén. Geumita Tuhan laén. Nyang hana cocok lagée lôn atô. Aku droeneuh jak mita laén. Oh, punya na. Ka ilmu sufi sangat butuh. Agar tanyoe rida Allah. Salat rida Allah. Haji, umrah rida Allah. Zakat jalan menuju rida Allah. Akhlak juga menuju rida Allah. Salat mantong, puasa mantong, haji, umrah, tahunan, bulanan, musiman, mingguan, pengajian, majlis taklim hadir, qadha seumayang, puasa sunat, seumayang sunat, tapi keureuja tanyoe menyakiti. Jawaban Nabi, "Hiya finnar." Orang itu penghuni neraka. Kali malam baru lah? Ha? Nyang dia dah? Kali malam baru lah? Nyang ke? Drien tapajoh, aneuk keuluwarga rida, Allah belum tentu. Nyang meunan payah musyawarah tanyoe dan Nabi Abu Hurairah. Buat ngon soe musyawarah, kan Allah. Ya Allah, lôn neuk bloe boh drien, nyoe. Ék rida droeneuh lôn bloe boh drien, peue han? Bagi keu ureueng nyang rumoh, hana rida lôn. Payah musyawarah. Kiban cara tamusyawarah ngon Allah? Hai tajak beuet keu malah nyoe. Nyang tajak beuet ka reuteupeue peue nyang rida Allah kiban ka nak bloe boh drien. Ka tanyong lé bak Allah kan, malah nyoe ka taduek tamusyawarah, musyawarah ngon Allah. Ka nak bloe boh drien. Nyang peujeuet ileumèe menjaga tanyoe. Harta tanyoe jaga. Jih. Ileumèe jaga tanyoe agar seuutuh jih tanyoe dalam kasih sayang Allah. Nyan jaga ileumèe. Jaga ileumèe, hai ka seumayang, kira ileumèe, nak beusayang lé Allah. Ka boh jakeuet, ikheun lé ileumèe, nak beusayang lé Allah. Ka jak haji, ka jak umrah, nak beusayang lé Allah. Ka jak beuet, nak beusayang lé Allah. Tapi boh drien ureueng nyang péng bèk ka maju bunoe, macam nak beusayang lé Allah. Nyan ileumèe. Maka teupeu lé nyoe, nyoe keuh seolah-olah ilmu nyang berkata bak punyueng geutanyoe. Bisik-bisik sabe ilmu bak tanyoe. Jadi, meunyoe ileumèe menjaga tanyoe. Meunyoe harta, walaupun saboh manok, payah tajaga jih. Hai teumé jaga tanyoe manok. Ya? Keubeue. Rayeuk payah tajaga jih. Ié Abu Dhabi, umpeuen naleueng beuteuakoh. Tempat istirahat beuteusedia. Tempat bersenang-senang selain tempat istirahat pun juga. Tempat éh malam, weue takheun. Tempat bersenang-senang masrah, bahasa kitab, atau bawah-bawah pohon kayu, atau di lapangan-lapangan yang luas, yang bebas angin. Bèk meuteumé angin nyan tempat masrah, tempat bersenang-senang jih. Tempat bot-bot lé saat leumo kaméng kubu, ya. Ya, kaméng tempat-tempat nyang cot, ya. Nyang bersih. Nyang hana binatang-binatang patok-patok itu lagèe jangat seurabèe nyan, itu tempat tenang-tenang inan. Pokok lungkèe keudroe. Payah tabi di tanyoe mandum. Ié hanjeuet teulat, makanan hanjeuet teulat. Nyoe teulat deuh. Bandum ubit asoe piyuet, ubit asoe, ubit péng. Payah jaga sabe tanyoe harta. Ha, tajaga jih, berarti tanyoe nyoe lamiet jih. Kos tu. Soe tanyoe? Soe tanyoe? Budak hamba keubeue. Nyoe tanyoe na dulu. Keubeue bos. Bacut teulat, tak pinah, tak cok lam uroe tarek, ihôi. Oh. Ihôi jih bos. Nyan ban suara bos. Yo tu, wah. Bahasa tubuh, wah. Wah. Buka bicet lom. Ah, itu kita ya. Ya, mai ie lom keu bos ka deuk. Ya. Meunan mangka malam jingeu ju lam kamar jih pun ka lheueh spring bed. Spring bed keubeue jingeu ju lam. Nyang spring bed jih, nyang keu broh. Nyang peugah, nyang peugah ya tu. Abéh pajoh, singoh. Peugah lah. Nyang keu nyang buet tanyoe demi bos. Bèk susah untuk geuék. Oh, boleh tanya. Saboh keubeue tajaga lam miet teuh. Ipulang miet teuh lé keubeue. Kejap aku utah dah barang ni. Ipulang miet teuh lé keubeue. Saboh tabloe itangen Honda, ipulang miet teuh. Tiga puluh tiga payah darah. Manoe. Jelo lagi. Jelo lagi. Huköm lé nyang bagoe seumé. Hana péng ngon taseumé, seumé keudroe. Jelo lagi. Tajak plueng-plueng keudroe, mungkin tinggai taplueng-plueng, mungkin tenang lagi. Dari keudroe. Tanyoe nyang sibuk. Ya. Nyan baya boh Honda tu. Kok jih? Nyan boh tu. Minyeuk ié bèk tadi. Minyeuk. Pancuri bèk saja. Udah macam laura. Ya kan? Hana jing jamok. Jangan jamok, dia kata tu, bah. Nyoe keubeue ka payah teuh. Bos sama dunia. Tipu na harta, berarti nyan bos teuh, geutanyoe lami. Geutanyoe berarti hamba harta. Geutanyoe hamba harta. Harta adalah bos. Maka, tanyoe payah jaga. Ileumèe, beda teuh, meunyoe ileumèe, geutanyoe bos jih. Budak. Nyang keujeuet mulia geutanyoe nyang na ileumèe bandingkan ngon ureueng nyang na harta. Mulia ureueng nyang na ileumèe, maka mulia. Karena ureueng nyang berilmu, ilmu itu adalah lamiet ureueng bos, bos ilmu. Jaga aja ureueng malang, jaga bos. Hai bèk keunan. Nyang bidang ilmu. Hai kheun lé ileumèe. Lam neuraka singoh. Tapi bok kah ko. Hai cuma bèk peugah. Droeneuh bos. Hai kheun lé ileumèe. Oh, nyang keuh ilôn sibuk, ureueng malang jaga droeneuh. Udah deungoe droeneuh. Ilôn jaga droeneuh, jaga ureueng malang ilôn. Sejak wajib jaga tanyoe. Jaga lé bos tu. Jaga lé aneuk buah tu. Lé aneuk buah dia. Dia arong aneuk batèe lom taruh jamarah, ikheun lé aneuk buah tu. Até lôn bèk inoe neudong. Meunyoe inoe neudong, até neudong, han trok lam meuji, han sah. Lontar nyoe. Nyang keudua, meunyoe inoe neudong, watèe rhom lé awak India, tu keuneuk ulèe ngon dibanting. Nah, tu tadong di bak jamarah sementara, ingat laju keudroe. Tu inoe tadong, watèe tarhom sasaran jih teungoh hareuet lam meuji. Han sah, lontar. Si kaméng saboh keunong dan sabab lontar jamarah itu wajib. Saboh nyang wajib tinggai dalam pelaksanaan haji, denda saboh kaméng. Dan tamattu' lé tanyoe pih wajib tabi saboh. Sabab tacok haji tamattu' nyan wajib keunong denda dam saboh kaméng. Dan terjadi pelanggaran saboh. Untuk ka harôh tabeuet, nah, lok-lok droe teuh, guru teuh, ka saboh teuh. Lhèe boh, saboh 3 juta, lhèe kali lhèe, 10 juta. Jadi, tajak haji, payah meu'en sikampat. Keudroe habéh saboh kantong, keu bayeue-bayeue keuwajiban habéh meutikang kantong keu inong. Bujai péng keu inong wajib. Keujeuet sabab tanyoe hana aneuk buah. Meunyoe na aneuk buah, bukan aneuk buah bunoe. Meunyoe na aneuk buah teuh, ijaga ureueng malam. Bos bèk, bèk inoe dah. Bos nyoe ka bèk ilèe koke gohlom teuh. Nyan, talon. Bos bèk pakai minyeuk wangi. Gohlom lheueh talon, gohlom lheueh sa'i. Nyan pakai minyeuk wangi, pih até kaméng. Nah, itu dia buah. Oh, kan? Bos nyoe ka jeuet neutreun tajak bak kuburan Nabi. Saleuem keu Rasulullah. Masa ka siuroe inoe gohlom tameurumpok ngon po Madinah. Jadi ureueng susah. Bu na mangat keu jeuet. TikTok na nyang mangat lé awai ju keu jeuet. Hana nak meurumpok ngon po nanggroe lom. Jak bak Rasulullah jak beuet saleuem nyan. Na baca seulaweuet mulai goe untuk teunang até. Ban geujak geubeuet saleuem meurumpok ngon Rasulullah geubeuet saleuem. Meurumpok ngon Nabi beuet saleuem kan. Ka i muka kana. Sabe susah, susah, susah sabe. Jadi lôn tanyong, "Peue ureueng laén lôn that di luwa?" Kenapa hari ni satu udah cuaca ni tu dah macam. Kalau meurumpok ngon Rasulullah, maksud jih, kalau jak kubu. Oh, dah. Ya, kalau dua malam, kalau tak habis saleuem keu Nabi. Oh, hanjeuet. Jak, jak habis saleuem keu Rasulullah. Jak habis saleuem. Hai peue sidroe nyoe kuta Madinah nyang meuseujid Nabawi meujuta ureueng. Ya, ya, ya. Beutôi saleuem. Dia nyang ka gak i muka geuh. Ha, teunang. Pilih, ka dia meurumpok, ka lheueh lapor bak po nang, bak po rumoh. Bak dayah rumoh gob. Hana teupeue yue nyang punya rumah. Hana beureh. Hana aneuk buah berarti geuh nyan. Hana soe jaga. Oh, arah jih geuh nyan. Jadi, aneuk buah tu. Harta bos. Bos tu. Nah, keubu jih keu bos. Ya, betul, betul. Mana-mana petong jih keu bos. Tidak tadi apa, kayak klik, ya? Ya. Klik, bos. Sayang tu dia. Berat. Berat, kan? Hai peulara jih, tapi bèk sampai tinggai seumayang, na uji, kubah ya. Sampai tinggai ya buet gara-gara jih nyan ka bangai. Dia bangai teutat tanyoe damit jih, damit bangai lagi kira dia. Ya, lanjut je na. Sama ho tadi kan? Hana ngon tabloe keu ureueng laén ka keuh tasöm, sembunyikan. Ya, nyang galak Allah. Lanjut jih.